Bani don fitna fasad noi. Jihad goró Mog Borma loi, Ruáingga loi noi. Jihad goittó Arkanote añára zaiyum boi. Jihad goittó Arkanot. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Zomi Arkanor báiyain bóinain, imandar mumin mujahid, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja yó Allah tabarak wa taala toufik loiyóre onorar muúntu házir ói giyí. Añár kalimat ottú abas ottú honókkan zodi bec kom faiyé dé óile Zomi Arkanor báiyain bóinain mujahid mumin maf gorí diba buli acá gorá zar. Tóile mor báiyain, eçé kissú hotá soler dé yá. Arkan Rohingya Salvation Armyr saman taman buli hoiyaré Mog bagi Mog terrorist ókkole hotá duñra dé yá. Híin loiyaré añára Rohingya koumor kissú YouTube biyari ókkole duñra dé dahá zar. Te héçe mazé de asé DBR News buli hoiyaré uggúa news ibá asé, DBR News. Híbaye ebbe sair fañs motto gorí gorí hoór. ARSAr bacá fúrai diyé, ARSAr bacá fúrai diyé, héen ena. Hotá hoón, hotá hoódde híanor lafán ki, gunar yían ki, zibá YouTube biyari de DBR News asé yá, híbaye insi omata kissú no buzé. Óileyo no héen hoór de héçe, sair fañs motto gorí hoilé de fúnilam. Híyar baade zibá añárar brother Mister Abu Majid sáb asé yá, e burá hále hundú giyé dé yá. Hotá ekkán dhoóñr óileyo main no goríba mor báiyain, mui yó uggúa Rohingya koum hísabe onoráre hoói dómor. Burá hále hundú giyé dé duwá manúic. Uggúa aikká hoór Mister Muhiddin sáb niya. Burá hále hundú giyé dé Moge eto bosór hókumot goijjé, Mog endilla, Mog endilla, Mog decót héen hoói hoói de asé, Mogor razuwan ókkol bair goijjíl dé yá. Endi bosór 3 bosóror age yá. E de asé burá hále hundú giyé dé uggúa Mister Muhiddin hoóde íba niya. Ar uggúa busi dhoóñr de asé ki nam hoó, añárar brother Mister Abu Majid sáb uggúa naiya. E burá hále hundú gil goi dé yá. Mog bagi, Mog terrorist or de asé, Mog bagi terrorist, tumi naiye. Hóde ki hóde saiba, hóde keéngori de saiba, hóde ar hóde oktolla entezar goró, oktolla entezar goró. Oktolla kiyór entezar goittó hoór báci ó? Ó Abu Majid, ibá hon lainor hotá tui théli dor, koumoré buzái dor. Accá, Moge uñíte foijjé. Tuñí zai mari dibolla hoódde né? Moge zibá Mog terrorist, Mog bagi, Mog terrorist or tumi neng zibá asé, híbaye ze plan loiyaré tuáñre uñíte foraito sar. Tuñí ar moto hé plan or mazé koumoré kiyólla golai dor? Hóde oktolla entezar goró. Ya hóde eén hoiyé dé, muúmika hóde keén hoó saiba dé. Tar baade oktolla entezar goró. Héen hoó hoó tuáñtti fuñdor mazé fúra uiththé fán. Héen kiyólla gorá dóilla, Mister Abu Majid sáb? Uitó na gura fua, DBR News gura fua. ARSAr bacá fúrai diyé, ARSAr bacá fúrai diyé. Héen engori gorí de asé ki nam hoó guzorer. Tuñí kiyólla guzoror, tuñí to 70 bosór bosói de manúic. Tuñí hon hotá loiyaré de asé fundu holor mazé maincóre uñíte foraito sór. Mog bagiye tuáñre appíji Ruáingga héen hoilé faida ki óibo? Mog bagiye fundor horgán uidda dile, tuñí marile faida ki óibo? Ham ki óibo? Mog bagiye aiyaré tuáñre en hoddé óile tuáñra president óiba, añára tuáñre moiyum, tuáñra uggúa óiba, héen hoilé tuáñr faida ki óibo? Tuáñra Ruáingga zati beggín añár baf. Tumi nang terrorist hítar maáre tuáñrare di félaile tuáñrar laf ki óibo? Hotá ekká dor óileyo maf gorí diba mor báiyain. Ruáingga koumor kessú goru suda ókkole síyo mata no buzí no buzí YouTube banai banai hotáre de asé koumor hanor mazé fúnai diyaré koumor matá sáñta gotgotar de dahá zar. Kiyólla fuñdu ói giyé dé, zindigi bór maar hamani adde bafor hamani háiyaré fonná tura mura leháfora cíkke né, ehón híinoré tará ulda translation gorí der, ulda buzái der. ARSAr hóde bacá fúrai diyé, ARSAr bacá fúrai diyé, héen kiyá gorór, hóde folana zagat, folana zagat, hóboror de asé ki nam hoó, hóboror fún maro de né, hóbor hoóiya bili hoóiyaré cíko de né. Auzubillah, hon hotá hoçé mari diyaré de asé, koumoré de asé, fissá mari dor. Koumor hímmotoré, koumor baháduriré, koumor jozbadiré fissá gorí dor. Yá ki héen kiyá gorór? Ubáye hoódde, Mistor Abu Mazi sáb, añárar brother Mistor Abu Mazi sáb, fundu sábe hoódde, hoódde Moge hoddin bade ar ki hoó saiyó niya? Hoódde de asé ki nam hoó, tumi nang ki hoódde saiyó niya? Accá, te ki hoibó? Te appíji Ruáingga hoilé tuáñr faida ki óibo? Te fundor hoór, uñí fundor hoór tulí dere uñí fori táile, tuáñr faida ki óibo? Te tuáñttú hotá yían hoónor wojá ki? Yíanor murot ki? Hóde Moge ya eddúr hóde, Trump e nai hóde ya en hóde niya, hóde oktola hóde entezar goró, hóde ki hoó hóde saiba diya, ki hoó hóde fúniba diya, oktola kiyór entezar goittó hoór bazi? Ibá hon fundu talot bazi gelam mui? Tohón tola mor báiyain, DBR News, ondila golot hotá no hoiba, ARSAr bacá fúrai diye, ARSAr bacá fúrai diye, folana zagat, folana zagat, hotá hín no hoiba, hín hon mani dhoóñr golot. Ehón Mog bagi Mog terrorist zibá kélara, derama goréra, hé deramar holom mazé ebbe no foribá. Hítara zendila fare héndila dúha gorí tuáñre suk bandi uñíto fare yare koboror mazé dibolla saádde. Mog bagi, Mog terrorist, terrorist Tun Min Naing híte ki saádde? Tuáñre suk bandi uñíto fare yare koboror mazé di félaibolla saádde. Te híyanor mazé dase tuáñra hítar felainor mazé, híte hoódde hotá hínor mazé, añára milizuli dec azad gorí, añára milizuli táki Ruáingga, héen hoódde hotá hínoré translation no goríba, héen hoódde hotá hínoré duñra duñri no goríba. Mog terrorist, Mog bagiye ARSAr bacá fúrai diye, ARSAr bacá fúrai diye. Hotá hín no hoiba bazi ól, hín goru suda akólor manúic. Goru suda ókkole no buzí, siyó mata no buzíyaré, e hotá hín duñra deriya. Faida asé né? Mog terrorist e no hoódde hotá ki asé? Híinoré tuñí translation gorí dili, híinoré tuñí duñron mani, daiya goron mani, tuáñr foot mazé tuñí kuróil mariyaré, tuñí koborot zaibolla zu tuli doddiya. Hotá buzó niya? Tohón tola bilare mor muhtaram báiyain, dase ki nam hoó, hotá fúntiyo moza laibo, ar hotá tuáñrar dilor mazé gólibo. Hotá iínoré yad rakíba. Becá bicí disturb gorédde dahá zara. E Abu Majid hoóddiya, e bera fúñdu, burá fúñdu híba yó héen gorédde dahár, ar uggúa DBR Newsor uggúa gura fuaya, dase maradde bafor hamani hoóya, teyó uldha sidá hotá hoódde dahá zara. Hédinna Nolboinna Cárefarar mazé dase manúic uggúa mori giyé goi, oinno oinno hóbor hoódde, hoódde manúic íbaré Mog bagiye maijjé dé. DBR News hoódde Mog bagiye maijjé dé no, hoódde boiyare mari lulói mori giyé dé, saiyóya. Fura koumoré Mog bagiye baricár mazé niyalaiyaré mari féler. Baricá manúic niyalai diyaré dorbodor gorí dase félai dé íba honnúa. Hé dorbodor hálotot moredde sóbob íba honnúa. Mog bagi Mog terrorist noó né? Amotto Mog bagiye maijjé dé noó héen hoódde. Héen, tóile iín dase maa bafor hamani hoóiya ókkol, iíne dase siyó mata no buzé, iín dase ki nam hoó siyasi no buzé, iín dase goru sudar dhái. Ruáingga asólor mazé becbák, 95% goru sudar dháir bútore. Tohón tola báiyain, goru suda hóbor no hoibá, goru suda hotá no hoibá. Goru suda hotá hon mani tuáñr foot tuñí kuróil mari hoto mojor godi. Mog bagiye fura manúic beggín niyala di dorbodor gorí ruth gañthot mari féler. Óine? Tóile hín har sóbob? Mog bagir sóbob, Mog bagir zoriya tuñí moilla dé. Tóile yamotto boiyare maijjé Cárefara táikke dui sair dine mori giyé goi, Mog bagiye maijjé dé noó héen kiyólla hoilá? DBR Newsore hoóidde. Te ehón dóijje dóri dase ki nam hoó, ARSAr bacá fúrai diyé, ARSAr bacá fúrai diyé, sair fañs moto fíra fíra iín kiyólla hoódde bazi? Iín kiyólla hoódde? Yián hoón tuáñr faida ki? Eéñ, hétolla siyó mata buzá foribó, siyasiré buzá foribó. Toi siyasi no buzíle, siyó mata no buzíle, gal kiyólla kúlta sún mana. Héilla bera gal kúliyaré faida faiba né? Tóile dase ki nam hoó añárar brother, dase Abu Majid fúñdu sábore hoó zaddiya. Iín no hoibá, iín hoto dhilla tuáñttú, eto dhilla hotá, iín dase ki nam hoó zeénilla Mistar Muhiddin Beraye dase hoitó uá. Hoóde Moge eto bosór hókumot goijjé, Mogor dec, Mogor zaga, Mog dase edec ittá. Héen héen hoó hoiyaré dase 100 dase ki nam hoó, 24 nombor. Accá, 30, 32 óile 1.5 héen hoó no foribó? Ruáingga hotá hoódde uá, hoódde íba Ruáingga zuban. Ruáingga zuban, Ruáingga gona zuban hondilla? 24. Tóile 34 óile, 30 óile ki hoibá? 1.25 héen hoó no foribó? Óine dui kuri dase ki nam hoó, fañs héen hoó no foribó? Híyattú mazé 45 no hoibá? Yíattú mazé 32 no hoibá? 32 óile híyan Ruáingga hotá óibo né? 1.5 óile na dase ki nam hoó, Ruáingga hotá óibo dé. Tohón tola mor báiyain, fundu zomanar fundu hotá hín loiyaré tuáñrar ham no óibo né? Tuáñra túra mura cíkka tamani dehála laháfora foijjó hoódde no né? Toóu foillé tuáñra uzu hotá mazé aiyó na. 24 nomboror part, 25 nomboror part, 26 nomboror part, héen hoó hotá hoói aisé na. Aijjó goru suda tái zabi goi né? Goru sora de akól loiyaré tái zabi goi né? Hóde Mog bagiye keén hoó saiyó niya hódiya. Oktolla hóde entezar goró. Kiyólla októlla entezar gorá forer, ar Mog bagiye tore Abu Iyad asé Rohingya hén hoibó de né? APG Rohingya hén hoibó, APG Rohingya hén hoilé tor faida ki óibo de? Uñte furi funidda dile tor faida ki óibo de? Tore de meçir tole dibo de yián. Tore guri gari gura garai, abi zabi de asé duha diyare, felain diyare, ziín Rohingyar beiman ókkol asé, felainot fori zaibo goi né? Tóile de asé felainot tuiyó felai do diya. Héndilla no goijjó báiyain? Héndilla de asé fundu siyasi loiyare, de asé marna morna, maijjó moijjó kamiyab. Maribá de moribálla, mara de mora cíko goi, e de asé terrorist women en hoiya, en hoiya, en hoiya, baade kinafo Rohingya hoiya, ekku fúañti ham goró hén hoiya, baade hín translation no goijjó. Íba goru suda holot uñite foraiyare, tuáñre koborot dibolla hoó de íte. Hítare kotol goríbolla kucíc goró. Tuñí mone hoó de hítare kotol goríbolla kucíc goró. Hotá buzó niya? Hé laine maincór suluk an dese na? Abu Majid, maincótti jozba aiyé de, hímmot aiyé de, manúic age boçé de, manúic solla suluki maiyé de, hotá hín dese na? DBR News hotá hín dese na? ARSAr bacá fura diye, ARSAr bacá, sair fañs mottó ken gura gura hotá híyan hoór, tottí ar oinno hoór to hotá nani hí? E ki? E ki? E zeto hoto fundu holo, tuñí to fori táiyore zindigi madhal gorí, koborot tuiyó zabi goi, koumoró nizaito sódde né? Hé no buijjó báiyain? Faida no faiba, faida no faiba. Hímmotor mazé aiyó, jozbar mazé aiyó, gairotor mazé aiyó, imanor uore aiyó. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Takbir, Allahu Akbar. Takbir, Allahu Akbar. Takbir, Allahu Akbar. Arakan Rohingya Salvation Army, PDF, zindabad. Arakan Rohingya Salvation Army, PDF, zindabad. Arakan Rohingya Salvation Army, PDF, zindabad. Mara cíko, mora cíko. Sára sára Mog Bormar terroristore kotol goró. Sára sára mizin furai furai maro. Arkanore moidan gorí felo mariyare Mog Bormar terroristore. Jazakallah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.